Assalamu alaikum. M baadiŋ Gambiyanolu, ali baadiŋ la, Honorable Omar Boni Dabo. Ali ye fanoo ɲiimaa ke kayira la, Ala maŋ tiliŋ ɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la. Fanoo keta kayiroo kono, bii jumoo, Ala maŋ bii niyo sii la juma kote la, Ala maŋ na juma siyaa la, na juma saloolu fanaŋ, Ala maŋ, Ala ye n juwaa baraajoo la, Ala maŋ baraaji la fanaŋ, Ala maŋ na duwaalu jaabi la fanaŋ, na juma saloolu la, n ka duwaalu minnu ke jee jumoo la importanoo kaŋ, niŋ a la kummaayaa, Ala maŋ, Ala ye na duwaalu jaabi. Gambiya la duwaa foloo foloo, saayiŋ Gambiyan wo Gambiyan be duwaa la. Hani ite be saasaariŋ ne. Janniŋ i be i la saasaa duwaa la foloo, i be ɲanta duwaa la Gambiya la tankoolu la, aniŋ a la suturoo, aniŋ Gambiya be koleyaa miŋ kono, Ala maŋ a bo wo kono. Because niŋ i ye a je ŋa wo fo, ite miŋ faŋo be saasaariŋ. Booroo miŋ ɲanta i jaara la lopitaanoo to, a maŋ soto. Booroo miŋ dunta bankoo kaŋ, a be faa la, mansakundaa le sonta a dunta jee. Woto janniŋ i be duwaa la i faŋo ye foloo, i si duwaa bankoo ye bondi ɲiŋ marali kuruŋo kono. I si a je marali kendoo ye soto, boori kendoo ye soto, ite be jaara la miŋ na. So, ŋa a fo le kamma, ali niŋ m baa la baake, ali niŋ ali baadiŋmaa, Honorable Omar Boni. N ŋa safeeroo miŋ ke jaŋ, wo le mu Adama Barrow and your government, you better stop misleading people and do what the Gambian people expected you to do. Wo le mu Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye i foɲo ka kumoo fo Gambiyanolu ye miŋ te keriŋ aniŋ miŋ maŋ soto, ka i filindi kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le mu itolu la ɲantoo niŋ i la taarambuloo ti, ka i londi kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. I ka i londi miŋ faŋ kaŋ, ite faŋo maŋ a loŋ i ka i londi miŋ kaŋ, ite ka diyaamu le doroŋ, donc i hakiloo be miŋ kaŋ, i hakiloo si bo wo kaŋ. Adama Barrow be niŋ mansakundaa be bankudiŋolu samba kaŋ wo le ɲaama. All right. L'Islamic Council, Adama Barrow ye funti a ka loodulaa ke kuwolu la. Adama be feŋ wo feŋ fo la atolu ye, hani a be ali kii la miŋ na. Ate kuma dunna ali daa, miŋ ye a loŋ ko a be loodulaa ke la wo kuwo la, miŋ ye a loŋ ko wo kuwo a be kumfaa ke la a la. Adama be santo kumoolu fo la ali ye doroŋ. Walla niŋ a be ali kii la, ali te ali niyo diyaamu, a ye ke sukusuku le, moolu le be i kooma, wujude binkoolu le be i kooma, fenke niŋ fenke, a be wo dammaa le fo la ali ye. Bari miŋ ne ɲanta ke la solution ti, wo le mu i ka miŋ ne ɲininkaa, i be miŋ ɲininkaa la, Adama ite ye miŋ ne fo wo to. Adama, miŋ ne mu i la jaabiroo ti, wo be ku ɲiŋ kuwolu be daŋ na ɲaadii le? Tilimbaliyaa niŋ tapaleyaa niŋ suuɲaaroo niŋ jenkoo niŋ corruption miŋ be jaŋ. Bankoo diŋolu be ŋayiboo miŋ kono, a be daŋ na ɲaadii, a be baŋ na ɲaadii le? Miŋ ne mu ɲiŋ mu i la solution ti. Hani niŋ a bee te ɲabiŋ kaŋ baŋ na noo. Bari miŋ ne mu ite la siidulaa, i la loodulaa ti jee. Bari Adama loodulaa te a bulu kuu to jaŋ. Adama danka te domoroo ka a kono faa, a ye na kodoo tiɲaa, a ye sii, a ye ɲaawali. A ye loo platform to, UDP nkolu, UDP nkolu. Adama ɲiŋ dammaa le be ate bulu. UDP nkolu, UDP nkolu doroŋ, UDP nkolu doroŋ. Adama loodulaa te a bulu bankoo la taarambuloo to. Bankoo be tiɲaa miŋ na, Adama maŋ feŋ soto a be miŋ fo la wo to. Hani niŋ a ye ali kii, a ka ali kii miŋ na, a te loodulaa ke la, ali niŋ maloo dammaa le be tara la jee. Wo koolaa Adama maŋ tara feŋ ne ke la fo ali niŋ maloo de. Ali be taa diyaamu la moolu ye feŋ wo feŋ na. Wo sooma ali be maloo dammaa le soto jaŋ, atolu Islamic Council koolu, because Adama Barrow maŋ taa feŋ ne ke la jee. Adama ye promise jelu le dii jaŋ? Adama ye kuma jelu le fo jaŋ? Adama ye kuu jelu le ke jaŋ? Ali ɲaa be a la, ali bee ɲaa be a la le. Ali be taa duŋ na malu buŋo dammaa le kono. Ŋa ali daani. Ali muru ate kaŋ ate. Ate maŋ ka ali kii moolu kaŋ. Moo wo moo miŋ ka a kii kaŋ. Miŋ na ate ma, ate niŋ maŋ sii. Anduŋ ate le be mara noo la ate. Ŋa ate le ɲininkaa ate. Tiɲaaroo miŋ be jee ate le ɲanta jaabiroo ke la. A ka ali kii muŋ ne la? Moolu ye ate miŋ ɲininkaa, miŋ na ate niŋ maŋ naa sii, because muŋ ne mu, Adama la mansakundaa buka hani confrontation la. Adama la mansakundaa buka hani challenging na. Mansakundaa miŋ ye a loŋ ko, i te hani la niŋ moolu ye sii, ɲininkaaroo niŋ jaabiroo la. Mansakundaa miŋ ka bori moolu la, pour i kana i ɲininkaa, i kana consultation la. Mansakundaa miŋ ka bori opinion poll la. Wo mansakundaa maŋ ke tooɲaa mansakundaa ti. Wo mansakundaa maŋ ke londi mansakundaa ti. Naafikiyaa dammaa le ka taama de. Niŋ i ye a je ka bori moolu la, i buka lafi i niŋ moolu ye sii niŋ i ye kacaa ɲininkaaroo niŋ jaabiroo to. Mansakundaa ye faniyaa jamaa le fo bankudiŋolu ye. I ke, niŋ i ye i murundi wo kaŋ a ka i dimi le. Niŋ i ko i ye bari ali ko ɲiŋ, ali ko ɲiŋ, ali maŋ a ke. I buka a loŋ i be daamiŋ jaabi la jee. Wo le naa Adama la mansakundaa ka bori moolu la. Wo le naa Adama Barrow ka bori moolu la. Niŋ i ye a ɲininkaa feŋ wo feŋ na, a te jaabiroo ke la i ye noo jee. Because kuu jamaa le fota a maŋ miŋ ke. Adama ko, niŋ i be Adama ɲininkaa bii, i ɲaa siita. I ko Adama Barrow, m be i ɲininkaa la ko niŋ i ye karte fayi i la dipiteelu ye boloŋ kono, i be saatee 700 le dookuu la. Ali ye saatee 700 le. I ye daameŋ dookuu jee? Ɲiŋ ka Adama Barrow dimi le, niŋ i ye a kumandi, niŋ i ye a murundi a fo kumoo kaŋ. I be a fo le ko a be a fo la UDP nkoolu le mu. I be a murundi a fo kumoo kaŋ, a be a fo la UDP nkoolu le mu. Mobayiloo miŋ ɲanta gaadinoo jiiboo la, Adama le, a be kamfaa le bulu. I ko i be loojoolu minnu loo la kabiriŋ Kartong fo Kayna le, a be kamfaa le bulu. I ko i be Brikama miŋ dookuu la le, a be kamfaa le bulu. Adama Barrow maŋ feŋ ne ke jaŋ. So Adama buka lafi confrontation la. Ŋa a je Gambia mansakundaa dammaa la miŋ ka bori bankudiŋolu la, minnu ye a loŋ ko i ka ite joo, i ye i bula dookuwo la. I ka lafi ka i ɲininkaa i la dookuu feŋo la, i ye i bula miŋ na, i ka bori i la. Gambia mansakundaa dammaa le ka a ke. Because i buka tooɲaa fo n ɲe. Kumoo bee ka ke faniyaa le ti. Niŋ i ye i sindi, i buka jaabiri ke noo. I be i ɲaa kolobu kolobu la. Ka moolu la naafuloo tiɲaa doroŋ. Ka moo la ɲaafuloo tiɲaa doroŋ. Brikama Area Council, wolu le ka i la marsee loo de. Adama Barrow maŋ feŋ ke West Coast. West Coast, Adama hani dokoo a maŋ a kati jee, hani dokoo a maŋ a kati jee niŋ a si a loo. West Coast maŋ feŋ ne ke jee, niŋ a ka a fo moolu ye ŋa feŋ ne ke West Coast, teri de, hani feŋ i maŋ a ke jee. N lafita banku diŋolu ye wo loŋ. Wo le niŋ Adama Barrow, nte maŋ a loŋ ɲaamaatoo miŋ be kartee fayi la NPP ye. NPP, m maŋ a loŋ moo kalanta miŋ ye a loŋ ko i ye fo i buloo, i fo i daa kooma. I keta ka taa i la kartee dii NPP nkoolu le la. Ɲiŋ local government election o, area council kartee be kaŋ na. Moo si kartee fayi la Adama Barrow ye. Niŋ a jiita a siita ka a ye taa ali nene. Niŋ a tambita ali ɲaa ka a salla. Ali be tu la fali la doroŋ. Hani diŋo la faa dammaa dammaa si a tinna moo be i koo dii Adama Barrow la. I ka faniyaa fo n ye jee. Tamuda kali. N be miŋ fo la bankoo la security ye, wo le mu kabiriŋ soojari kundaa, police kundaa, fo paramilitary. Paral niŋ police bee be section kiliŋo le to. I bee mu department kiliŋo le to, bari unit olu le mu. Unit olu le be looriŋ, bari n be i bee kumandi la teŋ ne, n be i kumandi la i faŋo ye le. Police olu niŋ paral niŋ immigration niŋ militaire olu. Ali ali hakkiloo tu baake. Bankoo, wo le warata Adama Barrow ti. Bankoo le siyaata Adama Barrow ti. Bankoo ye Adama Barrow taa dookuwo miŋ na, a ye kaliŋ, ŋa atolu taa wo dookuwo la, ali ye kaliŋ. N ka ali karafa joo. Minnu ka ali joo, minnu ka ali la baluwo sooneyandi, minnu ye wo motoo saŋ ye a dii ali la ka fuweloo ke jee. Adama Barrow be balandiŋ, bankoo be tiɲaa la, ntolu niŋ atolu bee ye wo loŋ ne. Adama ka a fo ali ye taa ɲapi wolu le kaŋ kotenke ali niŋ i kelendi. Ali taa ali ye i faa. Ali taa ali ye i buŋ kidoo la. Ali taa ali ye i buŋ tear gasoo la. Ali taa ali ye i buŋ beroo la. Saayiŋ niŋ ali ye ɲoo buŋ confrontation o. Ntelu be barama la doroŋ. Doolu be faa la, doolu be lanjuru la. Adama be siiriŋ tek, a diŋolu bee be tankariŋ. A niŋ a la musoo niŋ a baa. A diŋolu bee be tankariŋ. Ntolu be n faalu buŋ na beroo la, tear gasoo la. N be n faalu niŋ n baalu buŋ na tear gasoo la. N niŋ n faalu be ɲoo buŋ na beroo niŋ tear gasoo la. N be n faalu buŋ na, n be lanjuru la. N be n baalu buŋ na, n be lanjuru la. N be n baadiŋolu buŋ na, i be lanjuru la. Doolu be kuuraŋ na, doolu be faa la a kono. Doolu be kuuraŋ na fo janniŋ i te bo la noo kuuraŋ kono fo i ye faa. Adama Barrow niŋ a la dimbaalu be siiriŋ tek. Ministers-olu bee be siiriŋ i la suwolu kono tek. Ɲiŋ duusaanoolu bee be taa i juwele le suwolu kono, ali te moo je la banta. I bee be taa sii la i la suwolu kono, poliisoolu ye tara silooriŋ i la bundaa to, i be kanta la. Ali te minister je la banta, ali te duusaanoolu je la banta, ali te Adama Barrow je la banta, security bee be tara looriŋ i bee la bundaalu le to, i be kanta kaŋ. Alitolu niŋ ali faalu niŋ ali baalu niŋ ali diŋolu niŋ ali baadiŋolu niŋ ali la musoolu be ɲoo la, ali be ɲoo buŋ na tear gasoo la, ali be ɲoo buŋ na beroo la, ali be ɲoo lanjuru la. Adama be siiriŋ State House kono, i be information dii la, a be je la. A be je la ko moo fuuriŋolu i be a kaŋ ne. I hani i niŋ i baalu niŋ i faalu be ɲoo la. Moo fuuriŋ nuŋ. Ite kuŋ kiliŋo dammaa la dahaa. N be funti la le de. N be funti la le. November 11, moolu te a stop la noo, n be funti la le. Saayiŋ ali si naa ali ye n faa. Moo wo moo be ali kono, a be looriŋ a ɲaa baa le, i be a faa la, walla i be a faa buŋ na beroo la, fo i ye a ɲaa teyi, walla i ye a siŋ kati, walla a baa, a je tear gasoo, ite mu security ti. I ye a je security moo ɲoo ye i faa shoot point, tear gasoo la. A ye tear gasoo tiliŋ a la, a buŋ pam. Ite miŋ be a daa la, niŋ i maŋ i keeku i be ɲapi la i moo ɲoo kaŋ ne. Ite security miŋ be a daa la, i ye a je a ye i faa meesoo fo a ye a soto. A ye tear gasoo bula ka a busa, a boyita duuma. Ite miŋ be a daa la, a si security, ite le faa mu. Niŋ i maŋ i keeku i be ɲapi la i moo ɲoo kaŋ ne. I la kolo i be ɲapi la a kaŋ ne. So, wandi faalu fanaŋ be ɲoo ye wo le ɲaama. So, Adama ka ali kii wo le la, ali taa ali faalu kelendi. I ka a je Gambia dammaa le to. Gambia dammaa le a soto. Bankoo be tiɲaa la, bankoo be kasaara la. Security ko i buka moo faa saa fo moo kiliŋ. Wo le la ali la baŋo bee ka kasaara. Moo la baŋo te ɲiiɲaa la noo. Niŋ miŋ be faa la a kono ye fuundu le mu, kuuraŋ jawoo ye a baŋ. I ka a samba overseas treatment la, a ye faa jee, a furoo ye naa, i ye a baa de. Nte maŋ a miira moo tiliŋbaloo be faa la ɲaa la ŋa balafaa a ye. Hani ko niŋ i ye n ɲanta balafaa la, nte maŋ tara balafaa la moo ye jaŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko i tiliŋbaliyaata. Ite, fo i faa maŋ ne keta jaŋ, nte walla ka wo fo faŋ. Nte maŋ tara balafaa la i ye faŋ. Because ite be a kaŋ waatoo miŋ na, i niŋ jeloo niŋ kuluubaliyaa niŋ balafiriŋo le be a kaŋ. I be moolu ɲaawo la, i be moolu fadi la, i be moolu faa la, i be jele la. Niŋ i faata nte jele la. N be jele la le. N maŋ tara niŋ kuu jiibee la wo to. So, ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti bii. Assalamu alaikum, ali niŋ ali baadiŋ Maala Honorable Umar Boni. Ala ma ali fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono. Ala ma n tili jana kayira la. Ala ma n diyaa la ɲoo ye, Ala ma n sutura la, Ala ma n deema la, Ala ma n na duwaalu jaabi la. Niŋ Adama ye laahidoo miŋ siti, Adama ntolu le ŋa a taa dookuwo la, a te banta, ntolu le ka a karifaa joo. Fo Adama ka a faŋo le joo. Islamic Council Adama buka a faŋo joo de. Ŋa a taa dookuwo la, n ka a joo. Biriŋ a sonta n ka a joo doroŋ, saa a te nte palaasoo ti. Bankoo diŋolu le taama i la palaasoo ti. Wo bankoo diŋolu le be ŋayiboo niŋ yankaŋ katoo kono. Wo bankoo diŋolu be konkoo niŋ mindoo kono, kuraŋ maŋ soto, jii maŋ soto, sila maŋ soto. Booroo maŋ soto, jaatikendeyaa bundaa be tiɲaariŋ. Jeenoo be faariŋ bankoo kaŋ, naafikiyaa be jee, naafulu suuɲaa be jee. Feŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ be keeriŋ tilimbaliyaa to, miŋ ye Islamic Council, miŋ ye a kumpa, i ye a bee le loŋ. Kumpante kumoo, i ye a loŋ niŋ i kumpata kuwo miŋ na, wo le mu, i maŋ soo miŋ na, i maŋ laa miŋ na ko a be ke la, a te ke la. Wo le ka moo kumpa, n ye n kumpa le, n maŋ a loŋ fo wo le be keeriŋ baŋ. Bari i ye miŋ je ɲaa la, i sonta ko a be keeriŋ ne. I faŋo ye miŋ loŋ, wo le be keeriŋ ɲiŋ bankoo, Islamic Council feŋ wo feŋ bi jaŋ, feŋ te jee i maŋ miŋ loŋ. Nene ŋa a moyi le ko i ye Adama Barrow kumandi diyaamu taa ye baŋ. A nene maŋ soto. A nene maŋ a kumandi ka a yaamari. Niŋ moolu ye a maa fo, ali ka futa le ka a fo Ala le ye a ke i ye, niŋ i maŋ a support, i niŋ Ala le be keloo la. I ye a loŋ wolu te ke la noo tooɲaa ti. Moo te ke la noo mararilaa ti. I be tilimbaliyaa niŋ denkoo la. I ye a la Kuraanoo kali. I ko i ye laahidoo taa, i ye laahidoo tiɲaa. Anduŋ ite nte wo palaasoo ti, moolu le taamu. Niŋ i taa le mu faŋo, i si a fo moolu le ye i tooɲee. Bari saayiŋ moolu le taamu wo palaasoo ti. I ye ite ke jee niŋ dookuulaalu. Bari i be tiɲaaroo, i be ŋa, i be kaŋ. Ŋa i kumandi, ŋa i ɲininkaa, i balanta. Ŋa safeeroo ke n ko, Adama Barrow, bankoo diŋolu la naafuloo be tiɲaa kaŋ ne. Bankoo diŋolu be faa kaŋ ne. Bankoo diŋolu be kasaara kaŋ ne. Booroo maŋ soto. Contractor diita le. Naafuloo be tiɲaa kaŋ ne. N ko, mansakundaa ye naa a ye a fo n ye, miŋ ye ɲiŋ noo. Adama ye a faŋo wara, a ye a faŋo siyaa ka diyaamu banku diŋolu ye. Ko ate le feseyaata ntolu ti, anduŋ ntolu le feseyaata a ti, n na joŋo le mu a ti. N na joŋ kenseŋo le mu a ti, a be dookuwo le ke kaŋ ɲiŋ, n na joŋo le mu. N na faloo le mu, n ka miŋ siti, ka roosoo balaŋ ka a bayi. A ka dookuwo ke n ye. Ka a siti ka roosoo balaŋ ka a bayi, a ka dookuwo ke n ye. Ntolu le ŋa a siti, ŋa a bayi, a ɲanta dookuwo le ke la n ye. Diyaa kuyaa ŋa a forcer a ye dookuwo ke, niŋ a maŋ a ke a ye bo jee. Diyaa kuyaa le mu, ŋa a ke jee wo le kamma. Niŋ a te a noo la, a ɲanta a fo n ye le n te a noo la. Ali bee ye wo loŋ jaŋ ne. Ŋa Adama kumandi wo la ka a ɲininkaa, hadamadiŋ mansakundaa balanta jaabiroo la. Je, Islamic Council. I ɲanta n jaabi la le baŋ, Islamic Council, fo i maŋ ɲaŋ na n jaabi la? Palaasoo mu itelu le taa ti baŋ, fo bankoo diŋolu le taa mu? Bankoo diŋolu le taa mu. I be i ɲininkaa kaŋ i la dookuu feŋo la. I maŋ paree ka i jaabi, i be deeriŋ. I ye i niyo warandi. I ko niŋ i maŋ i jaabi, i be funti la le. Saayiŋ i lafita funti la kaatu i maŋ i jaabi. Islamic Council ka muŋ negotiation le ke wo to? Islamic Council la negotiation o, a ɲanta ke la mintoo loŋ ka taa Adama Barrow noo kaŋ. Mister President naamu, bankoo diŋolu le taa mu bankoo ti, i ye i ke jee ka i joo. I be i ɲininkaa kaŋ miŋ na, ite ye i jaabi. Janniŋ ntolu bi taa ka diyaamu wolu ye. Ali ka taa, niŋ ali ye i kumandi, ali diyaamuta, ali be tooɲeeroo la de. Islamic Council, niŋ ali diyaamuta banku diŋolu ye, ali be tooɲeeroo la. Ntolu le ka atolu joo wo palaasoo to, ali be debeŋ. Adama Barrow ye miŋ dii ali la palaasoo, ntolu le ka ali joo, n ka Adama joo. Niŋ ŋa Adama ɲininkaa, a ɲanta n jaabi la le. Adama maŋ n jaabi, a ko ali taa diyaamu moolu ye. Ali ka miŋ ne fo n ye? Ali ɲanta diyaamu la ate le, ate. Adama Barrow, ɲinnu kumandi, i niŋ ye sii, i niŋ ye kacaa. A ye ɲiŋ ne ke jaŋ, Operation 3 Years jot na. I ye kodoo dii ali la. Ali taata rawuni bankoo bee kaŋ. Operation 3 Years jot na ye Adama Barrow ɲininkaa. Adama Barrow balanta ka Operation 3 Years jot na invite, a niŋ i ye sii. A niŋ i ye kacaa ka a fo i ye ko, ali be miŋ ɲininkaa kaŋ, wo le mu ŋa jii sanji 3 ti. Yes, tooɲaa loŋ, n ɲanta jii la le, ŋa wo le fo. Bari ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ. Woto banku diŋolu, n be ali daani la, ali si yamfa n ye. Adama balanta wo la, a faŋo wara wo ti, a faŋo siyaa wo ti. Moolu be a sukusuku la, moolu be a piŋ na. Operation 3 Years jot na, moo wo moo ye lanjuroo soto jee. Adama Barrow la mansayaa be baŋ na daa wo daa, Adama be ɲininkaa la ɲiŋ na le, anduŋ Operation 3 Years jot na dammaa la problemoo si Adama dundi problemoo kono. Wo niŋ bankoo faŋo taa maŋ naa foloo. Moo wo moo ye problemoo soto, Adama be i doo la juloo la. Kaatu bankoo la luwaa le semboo dii i la puru i ye funti. Wo le ka naa koteke. Bankoo diŋolu be ɲininkaaroo la. Adama balanta ka n jaabi. A lafita ali use la wo la koteke. Moolu ye i bula le i ye ali neŋ. Ntolu miŋ naalu wuluuta, niŋ moolu be ali neŋ na, a ka n dimi le, anduŋ atolu le ye tooɲeeroo ke. Ntolu miŋ naalu wuluuta, niŋ moolu be ali kadafi la, a ka n dimi le, because dindiŋ mereŋo, miŋ ye a loŋ ko i mamariŋo le mu, wo le ka bula i la, a ye i neŋ, a diyaata i ye ɲaameŋ, moo te kuu noo la jee, kaatu atolu le ye tooɲeeroo ke. Atolu le ye tooɲeeroo ke. Ali wuluuɲoolu, ali ka junuboo soto yaa, because yindiyo le ka kuyaa niŋ i be ali neŋ na. Ali wuluuɲoolu, ali ka niikuyaa miŋ soto, a hakoo bee ka taa ali kaŋ ne, kaatu atolu le ye tooɲeeroo ke. Ali fata banku diŋolu la. Ali taa Adama le noo kaŋ, Adama Barrow. Adama naamu sii. Islamic Council le mu ntolu ti. Ntolu mu diinoo dunkee le ti, n be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Bankoo diŋolu ye palaasoolu dii i la, i tante. I maŋ ke king ti. I mu president le ti miŋ ye a loŋ ko i ye karafoo le dii i la. I ka i karafaa joo wo karafoo le kaŋ. I ka i la daaɲinoo niŋ baluwo niŋ feeto fatoo ke wo karafoo le kaŋ. Wo karafoo niŋ a maŋ taa ɲaama, i be i ɲininkaa kaŋ a la, ite ye i jaabi. Ali ɲanta ɲiŋ ne fo la Adama Barrow ye, Islamic Council. Ali ɲanta ɲiŋ ne fo la a ye. Bari ko i ka moolu le kumandi niŋ a kacaa, ali niŋ i be kacaa la miŋ ne la. N be ali jaabi la miŋ ne la. Ŋa ɲininkaaroo le ke, bankoo le be tiɲaa kaŋ. Miŋ be tiɲaa kaŋ na naafuloo, n be Adama ɲininkaa kaŋ wo le la. Adama niŋ mansakundaa balanta ka n jaabi. Queen wo le be faniyaa le fo la i faŋo ye. Ibrahima Sankara wo le be faniyaa le fo la i faŋo ye. Dou Sanno wo le be faniyaa le fo la i faŋo ye. Alkali Conteh wo le be faniyaa le fo la i faŋo ye. Siyaka Jatta wo le ka taa. I maŋ lafi banku diŋolu ye funti, niŋ Adama la mansakundaa lanjuruta, itolu be duŋ na problemoo miŋ kono, itolu ka wo le bori. I buka Adama Barrow faasaa de. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo ali ye n ko, ɲinnu miŋ be Adama bala, i be Adama sukusuku la. I be a push kaŋ kuu kaŋ, balankuwo dammaa le kaŋ. I buka a push tooɲaa kaŋ. I be ka i kuŋo dammaa le bori. I be palaasoo miŋ to, i be kodoo domo la free, i be motoo borindi la, fularoo be ke la a kono, i be taa sunkutu keesoo la, moolu la naafuloo la free, wo le na wolu maŋ lafi i ye bo wo palaasoo le. Wo palaasoo i maŋ lafi i ye bo jee, i lafita i ye tu jee. Wo le na i be Adama sukusuku kaŋ ka a push tilimbaliyaa kaŋ. I ka i kuŋo le kele de, i buka Adama Barrow la kuu kele de. Ɲinnu be demeŋ saayiŋ tiɲaaroo keta le. I ye a loŋ ko niŋ mansakundaa falinta ntolu be problemoo le soto la. Ŋa buŋ jiimaa miŋ loo i be a buusi la n na le. N be moto borindoo miŋ na, i be a taa la n bulu le. I ye miŋ ke Yaya Jammeh la, i be wo le ke la n na. Moolu bi jee saayiŋ i koridaata, i ye a tara, i koridaata doolu bulu le. Wolu be koridaa itolu bulu saayiŋ, i ye a je koridaa be minnu la. Doolu bi jee moto te wolu bulu, moto te wolu bulu le. So, wo le be ke la itolu fanaŋ na. Sako itolu ye ɲaawalloo miŋ ke, Yaya Jammeh la mansakundaa maŋ wo ke. Itolu ye ɲaawalloo miŋ ke, Yaya la mansakundaa maŋ wo ke. Ka moolu ɲaawali, ka moolu provoke, ka kuma furuŋ fo moolu ye. Moo tilimbaloolu be i kono, advisors olu minnu ye a loŋ ko i maŋ i la dookuu buloo loŋ. I ye ite taa dookuu la i ko advisor. Ite a bee ke bankoo diŋolu ɲaawaloo niŋ provocation o ti, aniŋ nendiroo. Ɲiŋ ye nendiroo miŋ niŋ ɲaawalloo miŋ ke, a semboo warata le. Ɲiŋ ye tiɲaaroo miŋ ke jaŋ, wo le semboo warata, Yaya Jammeh ye tiɲaaroo miŋ ke. Moo faa dammaalu be i la different, moo faa. Bari Adama Barrow ye moo miŋ faŋo faa, a niŋ a la mansakundaa, Yaya Jammeh maŋ wo faa. Baawo ite ye konkoo dundi moolu kaŋ. Moolu diŋolu fele i be faa faa la doroŋ. Boorintaŋyaa niŋ kurantaŋyaa niŋ jintaŋyaa. Baluwo be koleyaariŋ. Ɲinnu ka miŋ bori, duu saaroolu ka miŋ fati fati, i ye a loŋ ne de. I ka miŋ wuru wuru, i ye a loŋ ne de. Bii niŋ i ye a je duwolu fanaŋ ka taa loo social media, i ka fati fati i ye i faŋ ke kee kendoo ti. I si a loŋ moo le be i kooma de. Bari n be miŋ fo la security lu ye jaŋ, security lu. Islamic Council, Islamic Council, ali kana soŋ Yaya Jammeh niŋ wo Islamic Council doo talaata miŋ na, bii i be dooyaa kono, ali kana soŋ ali ye duŋ wo kono. Ali kana soŋ a la. Ali kana soŋ dindiŋ mereŋo, Adama Barrow, a be ali bula la kuu la miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Ali ye Alkuraanoo le karaŋ. Adama Barrow, a ye laahidoo le taa. Atolu miŋ bee be banku kaŋ, atolu diina dunkelu miŋ bee be jaŋ, ntolu bee ŋa a loŋ ko Adama Barrow ye laahidoo le taa. Laahidoo ka taaɲaa dii le. Niŋ bankoo diŋolu ko i ye karate le faa, ite le tambita. I buka duŋ ofisoo kono de, i taa dookuwo la de. I ka luŋo le batu, luŋo miŋ i be ite kalindi la Alkuraanoo la. Niŋ i mu Kiristiyanoo ti, i ye i kalindi Bayibuloo la. Wo kaloo le mu laahidi taa ti. I ka i kali bankoo la luwaa niŋ a la constitution la, ko bankoo diŋolu lafita miŋ na, luwaa lafita miŋ na, i be wo le taamandi la bankoo kaŋ. Adama Barrow a ye laahidoo le taa. Ntolu bee ŋa wo loŋ ne, i ye a karandi Alkuraanoo la. Atolu le ye wo loŋ ntolu ti. I ye Alkuraanoo muta i buloo la, i ye i kali ko i be loo la tooɲaa le kaŋ, tiliŋo niŋ tooɲaa, i te moo maakoyi la, i te moo faasaa la. Bari luwaa ye miŋ fo, i be taama la wo la. Bankoo diŋolu ye miŋ fo, i be taama la wo la. Fo Adama ka taama wo la jaŋ baŋ, Islamic Council? Hani, Adama buka taama wo la. Ɲiŋ alifaa neŋo miŋ bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow ye a ɲaa kaasi a la. I ko i ka Adama le support. I ye a loŋ wo faŋo ye luwaa tiɲaa le. Musa Boto Saidy, atolu alifaalu le neŋ, atolu majilisoolu. Atolu miŋ bee be Islamic Council. Alifaalu mu majilisi karandilaa dammaa le ti. Alifaalu le ye ali karandi janniŋ ali be bo la bankoo kaŋ. Alifaalu le ye ali karandi. Alifaalu mu majilisoolu dammaa le ti, miŋ ye a loŋ ko i maŋ taa Saudi de. I ye a bee karaŋ jaŋ ne, jaŋ Gambia jaŋ. I ye a bee karaŋ Gambia jaŋ ne. Wolu le ye atolu karandi. Musa Boto Saidy ye wolu le bee neŋ. Ali be siiriŋ, ali ɲaa be Adama la. Wo ko a ka Adama Barrow le support. Wo soomoo Adama Barrow ye leeyaŋo niŋ kodoo samba a ye. Ali be deeriŋ tek, ali maŋ diyaamu Adama Barrow ye. Moolu diŋolu le faata, saayiŋ saayiŋ kuwo be keriŋ, moolu diŋolu le faata. Moolu be kumboo kaŋ wo le la. Anduŋ mansakundaa le ye i faa, because mansakundaa le ye boori kuruŋo bula a dunta bankoo kaŋ. Ali maŋ feŋ fo jee, ali be deeriŋ. Ɲiŋ jallaŋ, ŋayibe lankeremoo miŋ bee be bankoo kaŋ, ali be deeriŋ tek, ali buka feŋ fo jee. Bankoo diŋolu be kumboo la, baluwo la koolaa la, luŋ wo luŋ ne baluwo ka lafaa. Ali be a fo la saayiŋ, moolu be a fo la mimbaroolu to, Islamic Council be deeriŋ. M maŋ a moyi ko ali ye Adama Barrow kumandi mitiŋo la, ali niŋ a siita, ka a fo a ye Adama, bankoo be koleyaariŋ ne, bankoo diŋolu be bataariŋ ne. Anduŋ bankoo diŋolu le ye Adama Barrow taa dookuwo la. Adama maŋ ntolu taa dookuwo la de. Islamic Council, Adama maŋ ntolu taa dookuwo la. Ntolu le ŋa Adama Barrow taa dookuwo la. Niŋ ŋa a taa dookuwo la, niŋ a ye laahidoo miŋ siti, ate ye wo laahidoo tiɲaa, ŋa siloo, ŋa right soto le ka a ɲininkaa, Adama, muŋ ne ye ɲiŋ saabu? I ye a loŋ Lamin Queen Jammeh, nte buka lafi ŋa wo jaabi, niŋ ŋa a jaabi n be kamfaa la baake le. Baawo niŋ i ye Queen je, a be ɲiŋ balafiriŋ kumoo fo kaŋ. Niŋ i ye a je Queen be balafiriŋ kumoo fo kaŋ banku diŋolu ye, ko kayiroo le bi jaŋ biriŋ Adama Barrow naata, Adama Barrow le ye wo sii banku diŋolu la. Queen, wolu ye tilimbaliyaa miŋ ke bankoo kaŋ, wolu ye bori. Wolu ye naa muruŋ fo i ye palaasoo dii wolu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo wolu ka a fo banku diŋolu la ali tankuŋ. Bundaa wo bundaa be ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye moo dulaa le soto miŋ ka a control. Moolu buka dii la peaceful demonstration la. I ko luwaa le balanta wo la. Niŋ luwaa sonta a la, luwaa fanaŋ balanta a la le. Saayiŋ, mansakundaa be miŋ ne ke kaŋ jaŋ, ŋa ɲininkaaroo miŋ ke fo mansakundaa te wo jaabi la baŋ? Ɲininkaaroo le keta Lamin Queen Jammeh. Bari niŋ i ye a je atolu be m balafiriŋ diyaamoo la, wallahi ntolu maŋ a ke. Adama Barrow ye ali ke jee palaasoo to daliiloo miŋ na, ali be wo le ke kaŋ a ye. Adama Barrow ye ali ke palaasoo to daliiloo miŋ na, ali be wo le ke kaŋ a ye. Wo le mu ali ye a faasaa faniyaa kaŋ miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Ka a tara ate bota mansakundaa doo le kono, a wo mansakundaa le bondi. Saayiŋ ali taa koteke. A ko ali ye ali naa loo kuriyaa kaŋ, aniŋ tilimbaliyaa niŋ faniyaa fo. Atolu be looriŋ wo le kaŋ. Bari Ala wo bi jee le de. Atolu ye continuer faniyaa la doroŋ. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Mansakundaa, i ye a taa mansakundaa doo bulu. Wolu ye tilimbaliyaa niŋ suuɲaaroo niŋ buuteeroo miŋ ke, i ɲanta i arrest la, i ye i kiitindi, i ye moolu la naafuloo seyindi. I balanta i ye i tu jee, i lafita wolu ye wo jeemu siifaa play koteke. I lafita wolu ye wo kuu kiliŋo ke ite ye. I ye a je mansa wo mansa la, a te ke la noo mansa kendoo ti, a fanaŋ lafita wo mansa kundaa kuruŋo ye miŋ ke, a fanaŋ ye loo wo kaŋ. Wo le naa a ka wo moo kuruŋolu tu jee, a buka i bayi. Puru i ye jeemoo miŋ play a ye, i ye miŋ ke wo mansa kundaa kuruŋ kono, puru wo mansa kundaa kuruŋo la maraloo meeta. A lafita i ye wo marali kuu siifaa le ke a ye, ate fanaŋ na maraloo kono, puru a la maraloo ye mee. Adama Barrow ye ɲiŋ moo kuruŋolu ke n na sistemoo kono ɲaama, Sidi Njai wolu, Fabakary Tombong Jatta wolu, Queen Jammeh wolu, Lansana Montagne Bah wolu, a ye i ke jee wo le kamma. Puru i si kuriyaa loo a ye kuriyaa bundaa to, ate la maraloo fanaŋ si mee. A ye i ke jee wo le kamma, Queen wolu be wo le bala firiŋ diyaamoo la, Queen Jammeh, Lamin Queen Jammeh, information minister. Saayiŋ ate le taata wuliyaa bundaa to. A te tooɲaa fo la, faniyaa doroŋ. Komiŋ Ibrahima Silla ye miŋ ke. Ibrahima Silla be nuŋ jee. Wo ye faniyaa fo le fo labaŋo la a kuuranta. A ye faniyaa fo le fo labaŋo la Ala ye a murundi, a ye a busi a la faniyaa la. A taata duŋ a niŋ a la musoolu teema. Niŋ wo nte i ye musu miŋ futuu, muŋ ne i too ɲanta kuyaa la le? Niŋ a tara duŋ ko faniyaa fo maŋ muruŋ a kaŋ, i ye musu minnu futuu, i too ɲanta kuyaa la wo to le baŋ? Hani. Bari Queen naata saaniŋ. Queen naata saaniŋ. Queen ne be faniyaa fo kaŋ de, a ko, banku diŋolu maŋ ɲaŋ na funti la. Mansakundaa be dookuwo ke kaŋ ne. Wolu be a kaŋ ne. Miŋ be bankoo kaŋ, duniyaa bee le ka a fo. A ko sindimoo miŋ bi jaŋ, kundimoo miŋ bi jaŋ, wo le be duniyaa bee kono. Miŋ be duniyaa kono, Gambia dammaa te wo kele la noo. Wo nte tooɲaa ti, Queen Jammeh, i be faniyaa la. A maŋ tooɲaa fo. I maŋ tooɲaa fo, Queen. Mansakundaa wo mansakundaa niŋ a marali ɲaa loŋ. Miŋ be bankoo kaŋ, a te bankoo kaŋ. Gambia kono miŋ bi jaŋ, billaahi wallaahi a te bankoo kaŋ. I ye mansakundaa taa moolu bulu. I ko corruption mansakundaa le mu. Ite siita, i ye naa wo moolu murundi wo mansakundaa kono. Duniyaa fo n ye Queen Jammeh a be daameŋ. Queen, duniyaa fo n ye a be daameŋ. Duniyaa banku kiliŋ fo n ye a be daameŋ. Queen, ali tilimbaliyaa bula waayi. Ali kana tara sistemoo kono, ali taa ali be moolu kuriyaa la, ali be moolu tilimbaliyaa la. Faniyaa ka i ke ka wuliyaa le fo moolu ye waayi. A fo n ye ko miŋ bi jaŋ wo le be duniyaa bee to. Ali a fo n ye mansakundaa jamaa, banku jamaa le maraloo ke, walla president jamaa le siita. I siita miŋ noo to, a la moo faalaalu, moo buuteelaalu, a la naafulu suuɲaalaalu, i be prostitute ye tu jee. I ye naa muruŋ koteke ka doolu taa muŋ ke, i ye i murundi mansakundaa kono. Queen, a fo n ye banku jamaa. A fo n ye. A fo n ye banku jamaa la auditor ye kisikisiroo ke. A la minista bundaa bee suuɲaaroo be a bee to, tilimbaliyaa be a bee to. A la poste suuɲaaroo keta des millions. Wo bankoo ye wo moolu tu jee mansakundaa kono i be dookuwo la. Hani bii i be i la naafuloo suuɲaa kaŋ. A fo n ye Queen banku jamaa. Wo le ye Gambia koleyandi. Gambia maŋ koleyaa. Koleyaa jiita banku duniyaa kono ɲaa wo ɲaa, niŋ a futata Gambia, domandiŋo le ka futa de, a semboo buka wara noo. Because muŋ ne mu, tilimbaliyaa maŋ tara ke kaŋ nuŋ jaŋ. Naafulundiŋo miŋ bi jaŋ ka n baluu wo le la. Bari bii naafuloo miŋ be n bulu a siyaata baake le, a maŋ nafaa feŋ na. Jawara waatoo naafulundiŋ, n be n baluu kaŋ a la. Bankoo be tenkundiŋ. Bari Adama Barrow waatoo, biliyoŋolu minnu ka duŋ jaŋ, a maŋ ntolu nafaa feŋ na. N buka a je n ɲaa la, i ka a bee talaa le. Biliyoŋolu dammaa le ka duŋ, i ka a bee talaa le. A maŋ nafaa feŋ na. Anduŋ bii le n ɲanta daha la kunuŋ ti. Bari bii le n be koleyaa kono kunuŋ ti. Bankoo niŋ i ye i la independent claim, i ye i la fansotoo ɲininkaa tubaaboolu bulu, i ye ali la independent dii ali la. Ali ka bataa taki wo waatoo le, janniŋ ali be loo la moo fula siŋo la. Hani bii Gambia maŋ loo noo moo fula siŋo la. Hani bii le Gambia bataata waatoo miŋ na n be tubaaboolu bulu. Ali ɲiŋ jiibee doroŋ, fo le ɲanta ka ke baŋ? Queen Jammeh. Because a ye atolu murundi jee le. Baa a lafita tu la jee le, ka tu sii siiraŋ kaŋ fo a ye tambi sanji 30 la. A ko, i ka a ye ko niŋ i lafita wo la, Adama Barrow, i be ɲiŋ moo kuruŋolu niŋ moo tilimbaloolu le dundi la sistemoo kono. I ye Yaya Jammeh samba nuŋ ɲaameŋ, i ye i samba wo ɲaama. Wo le la Adama Barrow be ɲinnu bee murundi kaŋ sistemoo kono. Wo le la ɲinnu keta naafikoo ti. Niŋ wo nte Queen Jammeh, ali a fo n ye, Queen ko duniyaa be ɲaameŋ, jaŋ be wo le ɲaama. Ntolu dammaa te wo complain na noo. Bari a ɲiŋ ke duniyaa mu ntolu fanaŋ to. Bankoo la naafuloo be tiɲaa la. Bankoo la dookuulaalu be a fo la. Mansakundaa a ɲaa ka sii la. Moo kuruŋolu, a ye i taa dookuwo la. Moo kuruŋolu a ye i tu jee, a ye doolu taa. I ye minnu faŋo bayi, a ye i bee murundi. Ali a fo Queen a fo n ye. Muŋ to, ali naafikiyaa bula waayi. Ali tooɲaa sabatindi bankoo kaŋ. Ali sabari. Niŋ i ye ali taa dookuwo la naafikiyaa la, ali tolo continuer doroŋ. A be baŋ na le. Luŋ ka naa a be baŋ na le. Kendeyaa bundaa, WHO, World Health Organization, wolu le ye booroo loŋ ntolu ti, wolu le karanta ntolu ti booroo la karoo la, wolu ye miŋ fo jee, wo le be keriŋ. Ali naata funti atolu mansakundaa, ali ko tooɲaa loŋ ɲiŋ booroo be n diŋolu faa kaŋ ne. Ali naata muruŋ koteke, ali ko ali taata testi ne la, ali naata, ali sonta ko booroo be dindiŋolu faa kaŋ ne. Bii ali ka naa funti koteke ali ko booroo maŋ tara dindiŋolu faa kaŋ. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko, niŋ ali ko ali ye booroo muta moolu le bulu, ali ko ali ye lansinoo muta moolu le bulu, ali ɲanta i arrest la le, because wolu le be ntolu faa kaŋ. I ye a loŋ, kuwo miŋ bee be ɲiŋ kuwo kono, ali ŋa a fo ali ye. I ko Docteur Samateh Barry musoo be ɲiŋ kuwo kono le. Anduŋ wo koolaa baadiŋolu bi jee le. Wo koolaa lansinoo be minnu bulu, moo ɲaatonkoolu le mu. Lansinoo be minnu bulu, lansinoo be moolu bulu ɲiŋ kono, wolu nte koomalankaŋ ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ de. I maŋ lafi ɲiŋ kuwo ye loo ka ke tooɲaa ti ko Tooɲaa loŋ, ɲiŋ booroo be n diŋolu faa kaŋ ne, anduŋ tooɲaa loŋ kuwo loota le. Bari i be bori kaŋ a la, puru i kana ɲinnu arrest, puru i kana i la lansinoolu taa i bulu. Wolu be continuer la ka ntolu faa, ka naafuloo ɲiniŋ moolu la. I be moolu faa kaŋ, i be naafuloo soto la. Wo le be continuer la bankoo kaŋ. Saayiŋ moolu minnu ɲanta arrest la, i ye i kiitindi, i ye i soroŋ, ɲiŋ booroo la kuwo le, itolu maŋ a la koteke. Because moo wo moo lansinoo be i bulu. Moo wo moo ye lansinoo be i bulu, i ka a dii moolu le, i kana booroo dundi. Walla ite faŋ ka booroo dundi. Ite maarii ɲanta arrest la le, i ɲanta kiitindi la le, i ɲanta soroŋ na le. Mansakundaa be bori kaŋ ɲiŋ ne la. Ko, i borita Lantoŋ Bontaŋ Baawolu kiitindoo la ɲaameŋ. I borita ɲiŋ mansakundaa moo faalaalu kiitindoo la ɲaameŋ. I borita mansakundaa la naafuloo suuɲaa kiitindoo la ɲaameŋ. I borita corruptionoo moolu arrest la ɲaameŋ ka taa ka i kiitindi. Bankoo la bundaa miŋ marata naafuloo la. I ko bankoo la naafuloo be tiɲaa kaŋ bundaa wo bundaa, i ye a bee konkoŋ ne. N maŋ moo je Adama ye miŋ arrest ka i samba kiitiyo la. Adama Barrow niŋ moolu mu tiɲaarilaa ti, a ka i tu jee le. Niŋ moolu mu moo faalaa ti, a ka i tu jee le. Moo kendoolu Adama ka wolu le bayi mansakundaa kono. Bii wo le be taama kaŋ koteke ɲiŋ booroo la kuwo la. Lansinoo be minnu bulu, mansakundaa ye lansinoo dii minnu la, minnu i ka booroo waafu, i ka booroo le muta i bulu, i ye lansinoo muta i bulu. N ko i ye n maŋ moo je miŋ arrest. Tooɲaa be funti la daameŋ, wo le mu niŋ ŋa a je i ye i arrest, i ye i samba kiitiyo la. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne. N ko i ye ko bari i maŋ moo arrest i kono, i maŋ moo, booroo taa minnu bulu, i maŋ moo arrest ka i samba kiitiyo la. Tooɲaa te jee. Anduŋ i niŋ Doctor Samateh le be ɲaatiliŋo, tooɲaa te funti la jee. Bii wo le be keeriŋ. Because muŋ ne mu, i maŋ lafi i baaramusoolu samba la kiitiyo la i ye i soroŋ. I maŋ lafi moolu samba la kiitiyo la i ye teeroolu. I maŋ lafi i ɲiŋ baadiŋ doolu samba la kiitiyo la, lansinoo niŋ booroo be minnu bulu. Saayiŋ i ko, ntolu diŋolu la faa ye ke kenseŋke ti free. Mansakundaa be taama kaŋ wo le la. N ɲaa be a la. Ɲiŋ tilimbaliyaa bee be taama kaŋ. Hani wo n ko n ka Adama Barrow le support. Security fanaŋ ka i taa training na banku diŋolu le kamma. Ali ɲaa be tilimbaliyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, security lu naalu bee le be jaŋ. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Niŋ i ko ali ye taa training. Adama Barrow niŋ kuŋ kiliŋo be n na bankoo tiɲaa kaŋ, kiliŋ, kiliŋ pet, a kiliŋ loŋ problemoo ti. Adama Barrow dammaa pet loŋ problemoo ti. Bii bii la niŋ Adama bota Sri Lanka, ɲiŋ bankoo be régler la ko mantaroo. A be régler la ko mantaroo. Ɲiŋ bankoo, niŋ mantaroo ronta i ka a korokindi ɲaameŋ. Niŋ Adama te jee bii bii la ɲiŋ bankoo be régler ko mantaroo. Wo moo kuŋ kiliŋo. Security ka naa i la moolu lipa lipa wo la kuwo la, moo kiliŋ pet. Ɲiŋ te masiiboo ti, moo kiliŋ pet. Ali la ali faŋo jiibee, security lu. Ali la ali faŋo jiibee. I ka ali train ne, November 11, niŋ moolu funtita ali naa tear gasoo faa i kaŋ. Ali niŋ i arrest, ali niŋ i ɲoo buŋ niŋ beroo la. Niŋ beroo be civilianoo bulu i be ali buŋ na. Atolu fanaŋ tear gasoo taa ali be i buŋ na. Ali ye ɲoo lanjuru jee. Ali ye ɲoo lanjuru jee. Adama be siiriŋ State House kono. Adama diŋo be seferiŋ. Adama la musoo be seferiŋ. Adama baa be seferiŋ. Adama be seferiŋ State House kono. Atolu be ali la wuluulaalu buŋ na beroo la. Ali be i buŋ na kidoo la. Ali be i buŋ na tear gasoo la. Ali be i siŋolu kati la. Ali be i lipa la baatinoo la. Ali be i arrest la. Ali be i soroŋ na. Ali be i buutee la. Ali be i rape la. Ali be i ɲapilee kaŋ. Ali be i fadi la. Moo kuŋ kiliŋ pet, ali ye ɲiŋ jiibee, ali la ali faŋo jiibee. Ɲiŋ ne ɲanta ka ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ banku horomamaa. Ŋa taa Islamic Council. Ŋa miŋ fo ali ye. Adama Barrow niŋ mansakundaa maŋ tara plan ke kaŋ. I maŋ tara siiriŋ kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko a ɲanta bankoo diŋolu bondi la ɲiŋ problemoo kono. Adama niŋ mansakundaa maŋ tara wo la de. Mansakundaa ye naa ŋa sii ŋa naa discuss. Muŋ ne be n bondi la ɲiŋ kono? Muŋ ne be a tinna ɲiŋ be stop la? Muŋ ne be a tinna n be boori kendoo soto la noo? Muŋ ne be a tinna n be masiŋo niŋ jooraŋo soto la noo lopitaanoo to? Bari mansakundaa maŋ tara wo ke kaŋ de. I ye i ɲaa kaasi wo la le. Saayiŋ i ka i faŋo le kanandi ko booroo maŋ dindiŋolu faa. Saayiŋ ɲiŋ ne be keeriŋ bankoo kaŋ. Ali ko n be Adama jiibee kaŋ wo le. So ntolu la diŋolu be faa kaŋ. Bari itolu diŋolu te faa la de. Itolu diŋolu ka taa wo jaara dulaa doolu to. Bari ntolu taalu wolu be faa kaŋ de. N ko ali Adama Barrow maŋ miira soto puru ɲiŋ bankoo ye bondi problemoo kono, puru ɲiŋ bankoo ye kana, koleyaa miŋ be bankoo kaŋ a ye bondi kaŋ. Adama maŋ wo miiroo faŋo soto. Adama ka miiroo miŋ soto, ate la mansayaa be tu la jee ɲaadii le. Adama ye wo miiroo le soto. A la mansayaa be tu la jee ɲaadii le. A ye tara tilimbaliyaa la. Bari niŋ i ye i la mansayaa tu jee, i ka loo kuu kendoo le kaŋ. Moolu si lafi i la, i ye i kanu, i ye i tu jee. Bari niŋ i be looriŋ tilimbaliyaa kaŋ, i la mansayaa lafita a ye tu jee, anduŋ niŋ ite be looriŋ tilimbaliyaa kaŋ, i lafita i la mansayaa ye tu jee, i si forceroo dammaa le ke noo. Wo forceroo fanaŋ ite kuŋo te wo ke la noo. I be security le taa la, i ko i ye ali taa ɲapi moolu kaŋ. Wo security wolu moolu, i be ɲoo buŋ na beroo niŋ tear gasoo la. Doolu ɲaalu be tee la, doolu daalu be tee la, doolu siŋolu be kati la, doolu buloolu be kati la, doolu be faa la jee, doolu be mantoora la jee, doolu be kuuraŋo soto la jee, i te jaara la noo. Ite Adama Barrow la forcee too siyo siiraŋ kaŋ, walla ite mansakee, ite ka wo dammaa le ke noo, baawo niŋ i ko i be sii la jee forcé, ite kuŋo dammaa te kuŋo sindi la noo jee. Moofiŋ mararoo le mu. Security lu ka a mita ko i be mansa le ye jee, anduŋ i be moolu le ye jee. Moolu le ka security joo, moolu le ka Adama Barrow joo. Moolu lafita miŋ na niŋ Adama maŋ a ke, security le ɲanta laa la moolu kaŋ ne ŋa a je ko m be miŋ na, Adama be miŋ na a maŋ correct. Adama, ntolu bee le maŋ toora, ntolu niŋ security lu bee, m bee le be bankoo kaŋ. M bee la dimbaalu niŋ n na wuluulaalu le be toora kaŋ. Bari i ka security lu use le. I ka a fo ali taa depaa ali wuluulaalu kaŋ, ali doolu niŋ ali faalu niŋ ali baalu niŋ ali diŋolu niŋ ali binkoolu. N si ɲoo buŋ beroo la, wolu be tear gasoo fayi la. M be i buŋ na beroo la, itolu fanaŋ be m buŋ na tear gasoo la. M be ɲoo siŋolu niŋ buloolu kati la. M be ɲoo ɲaalu tee la, m be ɲoo daalu tee la. M be ɲoo lanjuru la, doolu be faa la jee. Ite moo kuŋ kiliŋo dammaa, puru ite la mansayaa ye tu jee, i ka bankoo bee mantoora teŋ ne. Dictator be wo le ɲaama. Ali a jiibee, Dadis Camara jiibee, Guinée Conakry. Bii i be a kiitiŋ na, i be a soroŋ na. A ko fo a ye tu jee, i ye moolu buŋ kiloo la, i la stadiumoo to. I ye moolu buŋ beroo la, i ye moolu buŋ tear gasoo la. Doolu faata, doolu siŋolu katita, doolu lanjuruta jee. Bii i be a kiitindi kaŋ wo le la ka a soroŋ. A te taa la baluwo enjoy la koteke. Dadis Camara, président le mu Guinée Conakry. So, wo le be keeriŋ Gambia jaŋ. Niŋ i funtita ali taa a ɲapii kaŋ, niŋ i funtita ali taa jii kandoo boyi kaŋ, niŋ i funtita ali taa i buŋ kiloo la, niŋ i funtita ali taa i buŋ tear gasoo la. Bankudiŋolu fanaŋ be i buŋ na beroo la. I buka a ke moo kamma. Ali buka bankoo tiɲaa moo kamma, ali buka bankudiŋolu ŋayibe kuu wo kamma. Fo moo kuŋ kiliŋo dammaa pet, ali ka bankoo bee mantoora wo le la. Moo kuŋ kiliŋ, security. Moo kuŋ kiliŋ pet, ali be bankoo bee mantoora kaŋ wo le la. Ali be bankoo bee lanjuru kaŋ wo le la. Ali be problème dundi kaŋ bankoo kaŋ. Ali be third party entertain i ye naa duŋ bankoo kaŋ. Wo le mu ECOMIG ti walla UN. Ali be i invite la, i bi naa duŋ na bankoo kaŋ. I be bankoo diŋolu ma, i bi naa sila na bankoo kaŋ. Ɲiŋ balaŋ siifaa le ECOWAS sii jaŋ. Ɲiŋ balaŋo, wo le ECOWAS sii jaŋ. Adama Barrow be ɲiŋ miŋ fanaŋ na, moo doolu le fanaŋ bi naa miŋ maŋ ke ECOWAS ti. Ɲiŋ bankoo be tiɲaa kaŋ teŋ. Ali ɲaa be a la Adama be tilimbaliyaa ke kaŋ. Ali ɲaa be a la mansakundaa be kasaara kaŋ. N diŋolu minnu faata, ali tolu diŋolu be a kono le. Mansakundaa te tooɲaa fo la n ɲe. I be kumoo fo la n ɲe miŋ te soto la. Bankoo la naamoo be kasaara la. Ok. Indiyanoo la minister funtita, miŋ marata jaati kendeyaa bundaa la ko Asia, wo le mu Asia bankoo, wo le mu China niŋ Indiyanoolu ti ka taa Saudiyolu maafaŋolu la jana. A ko i kana kamfaa, i kana dewu, i kana sila. Ɲiŋ booroo miŋ ye a dadaa, i ye a dadaa Gambia dammaa le kamma, a ka taa Gambia dammaa le to. Ŋa wo je news bulletinoo to, ŋa a je television station o to. BBC ye a bondi. A ko Gambiyanoo ye a booroo dadaa Gambia dammaa le kamma. I maŋ a dadaa banku kotee. Itelu la bankoo, i la tundoo, Asia tundoo, i kana sila kuu la jee, booroo ɲiŋ dadaata Gambia dammaa le. Je, a be n faa kaŋ. Wolu maŋ balaŋ. Hani bii mansakundaa be looriŋ. I lafita ka faasaaroo ke, itelu kuŋo ye, itelu too ye diyaa, i ye India kanandi. Wo le naŋ ka a ko, niŋ i ka a fo n ɲe ko, Docteur Samateh, wo le be ɲiŋ kisikisiroo bundaa ɲaatonkayaa la, n ka a le ko tooɲaa te funti la jee. Bii m be wo le kono. Docteur Samateh le be ɲiŋ kisikisiroo ɲaatonkayaa la, tooɲaa te funti la jee. M be ɲiŋ ne fo kaŋ ali ye. Tooɲaa te funti la jee. I buka a je, faniyaa bi naa doroŋ. Faniyaa bi naa doroŋ. Docteur Samateh lafita ate too ye diyaa. Adama Barrow too ye diyaa. Bari bankoo diŋolu ye duŋ wo problème kono. NPP députélu fanaŋ, wolu fanaŋ ka i kala Adama Barrow le kaŋ puru Adama too si diyaa. Bari bankoo diŋolu ye te continuer ka faa. I ye a loŋ ɲiŋ ɲoŋ masiiboo te keeriŋ. Tooɲaa te sabati la noo. Faniyaa be taama la doroŋ. Faniyaa be taama la doroŋ. A te looriŋ kuu kaŋ. Mansakundaa funtita jaŋ. I ko, itelu maŋ jooraŋ soto i be booroo test la miŋ na. Niŋ i ye i la blood sample taa ka a samba Sénégal aniŋ Angleterre walla China. Adama Barrow faŋo le ye a fo plateforme o to. A ko i ye blood sample samba Sénégal le aniŋ China. Saayiŋ i ka wolu le batu. Niŋ i taata, niŋ i ye test, niŋ i pareeta, i bi naa i be result o fo la n ɲe le. Ɲiŋ te masiiboo ti banku miŋ be ko Gambia? Ite maŋ masiŋo faŋo soto noo puru ka moolu yeloolu test, ka moolu jiibee, kuuraŋ ɲaadii le be i la, kuuraŋ keta ɲaadii le. De, ali kana funti koteke, ali ka a fo n ɲe ko, ɲiŋ booroo maŋ julufaa, ali sonta miŋ na fo ka baŋ. Gambiyanoolu, komi ŋa miŋ fo ali ye, Adama Barrow niŋ mansakundaa be moolu filindi kaŋ ne. I ka n filindi kaŋ kumakaŋo miŋ na, i buka loo dulaa ke wo kumakaŋo la. All right, ntolu ŋa miŋ miira, ɲiŋ booroo miŋ be dindiŋolu faa kaŋ, ali ye mansakundaa moyi le. I la tundoo miŋ marata booroo la ka a control, wo le funtita i ko ɲiŋ booroo buka dindiŋolu faa. Ali ɲiŋ faasaaroo jiibee hani saayiŋ de. Bankoo diŋolu booroo ye i faa. Booroo bota India le. Booroo be n faa kaŋ, mansakundaa ka funti ko hani saayiŋ i be balandiŋ koteke ko ɲiŋ booroo maŋ n faa. Ɲiŋ booroo, duniyaa jaati kendeyaa bundaa le ye ɲiŋ fo. Ko booroo miŋ be Gambia kono a dunta jee, wo le be Gambia diŋolu faa kaŋ. Biriŋ ɲiŋ fota, mansakundaa diyaamoo saata, i naata kisikisiroo ke. I ko tooɲaa le mu. Docteur Samateh wolu le ka diyaamu teŋ de. I ko tooɲaa le mu, ɲiŋ booroo be moolu faa kaŋ ne. Doctor Samateh ko bari a ye jeeleeroo ke duniyaa la, a ye jaatikendeyaa bundaa la, wolu maŋ ɲaŋ na ɲiŋ fo la, mansakundaa maŋ a fo foloo. Bari niŋ wolu maŋ a fo, ntelu be tara la faa kaŋ ne, hani bii Doctor Samateh be tara la deeriŋ ne. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo ali ye le, n ko ali ye ko, niŋ wolu maŋ a fo, ntelu be tara la faa kaŋ ne doroŋ, Doctor Samateh te a fo la, Adama Barrow te a fo la, mansakundaa te a fo la. Wo le be funti kaŋ tenteŋ. Komi wo le be funti kaŋ, i la a fo, duniyaa moolu la a fo, ko ɲiŋ booroo be n faa kaŋ ne, a ye mansakundaa dimi le. Because mansakundaa lafita i dee la le, ntelu la diŋolu ye faa doroŋ ka tu faa la doroŋ. Wo le be funti kaŋ teŋ. I buka a je, miŋ marata jaatikendeyaa bundaa la, miŋ ka i la booroolu control, mansakundaa la booroo control, bankoo kaŋ jaŋ, miŋ be mansakundaa la karoo la. A ko, ɲiŋ booroo buka Gambia dindiŋolu faa. Saayiŋ, i ye wo le fo koteke. I ko ɲiŋ booroo buka wolu faa. Doolu be a fo la i ka i kuu samaa jii nooriŋo miŋ na le mu. Doolu be a fo la ko haa, m be a loŋ ɲaadii le mu koteke. Saayiŋ i ka wuliyaa dammaa le fo n ye. Saayiŋ i ka a tandi n na le ko, Indianoolu la booroo buka n faa. Bari saayiŋ, muŋ Indian faasaa le mu ɲiŋ ti? I be bankoo diŋolu, i ye a loŋ Adama Barrow, ŋa ɲiŋ fo ali ye, n ko ali ye ko, Adama ka luntaŋolu le faasaa banku diŋolu yaa, wo le funtita ɲiŋ booroo la kuwo to koteke. Indianoolu la booroo be n faa kaŋ. I buka India diŋolu faa, i ka bankoo diŋolu le faa. N ko a be n faa kaŋ ne. Duniyaa sonta ko wo le be n faa kaŋ. Mansakundaa faŋo funtita i ko wo le be n faa kaŋ. Bii mansakundaa ka naa muru i ka a fo n ye ko haa, ɲiŋ booroo buka atelu faa. Ali ɲiŋ jiibee de. Saayiŋ i ka Indianoolu faasaa, anduŋ ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko, Adama Barrow ye ɲiŋ mori lopitaanoo miŋ lopitaanoo la kontarakoo dii Indianoolu le la. Adama Barrow ye building kontarakoo dii Indianoolu le la. Adama Barrow ko ɲiŋ sakuwee miŋ be sinna niŋ December niŋ kodoo naata, a ko Indianoolu le be a dookuu la. So, i be Indianoolu faasaa la nuŋ yaa ɲaadii le? N diŋolu be faa la, Indianoolu diŋolu buka faa. Indianoolu la minister funtita, miŋ marata jaatikendeyaa bundaa la, a ko, ɲiŋ marsee, Area Council le taa mu. Area Council be mansakundaa le koto. Area Council la semboo faŋo bee ɲanta bondi la mansakundaa le. Dookuwo doolu bi jee mansakundaa le ɲanta ka i ke. Area Council te wolu ke la noo. Dookuwo doolu bi jee, Area Council ɲanta miŋ ke la, wolu bi jee le. Mansakundaa ɲanta miŋ ke la West Coast, wolu bi jee le. Mansakundaa ɲanta miŋ ke la, a buka feŋ ne ke jee. Ok, ɲiŋ marsee, ɲiŋ te dii la Adama Barrow la, a ka a kanaa wo le yele, a ka a tooyaa ti. Hani i ye a bula, a naata a yele dulaa, bankoo diŋo bee si a loŋ ko Adama Barrow la dalasoo ti jee, mansakundaa la butuutoo ti jee. Niŋ ali ye Ceesay marsee jiibee marsee kono, ɲiŋ Ceesay marsee miŋ be marsee kono, nte le ŋa a loo jee. Sponsor le mu, a naata le. Wolu be balandi i ka a te loo la, i ko because niŋ i ye a loo, Area Council ka i balaa a la le ka a dii moo doolu la. N ko a maŋ possible a ye ke jaŋ, nte le marata ɲiŋ na. Ɲiŋ be nte le koto. Ɲiŋ be nte le koto, a be loo la le. Niŋ wolu dunta ɲoo la fo kontarakoo domandiŋ expire. Because nte bi naa la waatoo miŋ na, a tara kontarakoo la 2 years wo bee taata. Nte naata saŋo miŋ na, wo saŋo le kontarakoo ɲanta expire la. Area Council. N ko i ye ko n taata ŋa a tara jee, ŋa a cika, ŋa fayiloo jiibee, n taata bulata kuwo noo kaŋ. Bulata kuwo noo kaŋ, n ko si, wo a tara Mam Sene le bi jee, n ko Mam Sene ko, ɲiŋ kuu kontarakoo ɲanta ke la le. Mam Sene ko, ɲinnu be balandi, n ko ok. N taata chairmanoo la ŋa a fo a ye. Chairmanoo ko n ye niŋ i lafita a ke la ɲaa wo ɲaa, n be i kooma. N ko n suulata wo dammaa la doroŋ. Ali niŋ miŋ ye ali ɲininkaa, ali a fo n ye ko nte le marata a la, nte Omar Dabo. N ko i ye ɲiŋ be loo la diyaa kuyaa. I ko n ye i be wuli, n ko i ye n be wulindi la jee, anduŋ a be loo la, because itolu le be muru la jee, itolu le taa mu jee ti. Ɲiŋ mu i la nafaa le ti. I la nafaa miŋ ti, niŋ i maŋ i forcer i ye i sindi jee, i ye i bondi jee, i te soŋ na wuli la jee. N taata ŋa a fo i ye musalahaa kono. N murunta ŋa a fo i ye, biriŋ ŋa a loŋ ko i be balandi rek, police organise. Council police. N ko i ye n lafita ali ye ɲiŋ dulaa bee janjaŋ. Niŋ le moo wo moo bi jee, niŋ a maŋ a la siisee niŋ a feŋo bo jee, ali ye a bee kuura. N ka naa buŋo le loo, i be muru la wo buŋo le kono. I ka a fo n ye haa, i ko niŋ ali ye buŋo loo, ali be a dii la moo doo la. N ko nte le marata ɲiŋ na, niŋ ŋa a loŋ n be paree la, n be muru la jee. Ŋa wo buŋo loo, ŋa a baŋ. Ŋa geejoolu dede, n pareeta ŋa a ke jee. N ko ali bee muru ali la buŋolu kono. I bee murunta i la buŋ kono. N ko wo duku mutoo niŋ wo moto, ka kodoo dii i la, i taa palaasoo dii moo la, nte te wo moolu kono de. Batu ŋa kodoo dii Umar Dabo la, i si a je ŋa palaasoo soto jee. N ko nte te wo moolu kono, atolu miŋ wulita jee. N be a loo kaŋ atolu le, atolu le taa miŋ project, ali be balandiŋ, i ye ali tu jee, i maŋ ali forcer ka ali bondi ka a loo, ka ali murundi jee. Nte be ali forcer la, ali be wuli la jee, n be a loo la, n be a ke la jee. Nte le ŋa wo loo. Mansakundaa la dalasi jee. So n lafita wo le fo la ali ye a seneyaa la. Ok? Mansakundaa be moo neenee dammaa la jaŋ kaŋ naafuloo tiɲaa, n ɲanta bo la wo le to saayiŋ Gambiya diŋolu. Ŋa bo nuŋ naafulu tiɲaa to. Bankoo la naafuloo le be tiɲaa kaŋ. Bankoo diŋolu ye Adama tu, a be tuluŋ kaŋ na. A be neenee la doroŋ. Ok. Adama niŋ a la mansakundaa, i ka kumoo miŋ fo banku diŋolu ye, i ka n filindi le, puru n lafita i ye miŋ ke, i kana wo ke, n si fili wo la, n senkoo dii wo la. Bari itolu be miŋ fanaŋ fo kaŋ ntolu ye, ko itolu be wo le ke la, i buka loo dulaa ke wo la. I buka loo dulaa ke a la, i buka kuma fo n ye jee, kumoo miŋ ye a loŋ ko a be seneyaa la, fo puru n si laakoyi ɲiŋ be ke la le, i ka filindiri kumoo dammaa le fo n ye. Kuwo miŋ te possible la, miŋ te ke la, Adama niŋ mansakundaa ka wo le fo n ye. West Coast nkoolu. Marasee mu West Coast le taa ti, marasee mu West Coast la kodoo le ti, West Coast diŋolu, ali ye naamoo miŋ joo, Brikama Area Council ye wo marasee le loo ali ye. Mansakundaa la darasi ti jee, Adama Barrow la bututu ti jee, mansakundaa maŋ feŋ loo West Coast jaŋ. Ntolu maŋ a je. N lafita a se seneyaa baake. A video be yaayi kaŋ ne, i be a fo la Adama Barrow teŋ niŋ teŋ, teŋ niŋ teŋ. A maŋ ke tooɲaa ti, Adama maŋ marasee loo jaŋ, Gambia mansakundaa maŋ marasee loo jaŋ, Brikama Area Council ye moolu la naamoo miŋ kani i bulu, wo naamoo wo le loo ɲiŋ marasee ti, wo le be loo kaŋ. Because ŋa wo dulaa list le, ŋa a je ko, janniŋ n be jana list la, n faŋ ŋa feere ke baŋ, waatoo naa kutoo, kodoo maŋ soto, ŋa wo dulaa list. I buka a je, wo maarii ye wo tilimbaliyaa loo ɲaameŋ. N naata a fo ko hani saayiŋ ɲiŋ maŋ taa la jaŋ list la. N faŋ ŋa feere ke baŋ, ŋa moolu la naamoo taa ŋa a kani. Ŋa a try baŋ, n be wo naamoo sustain na ɲaadii le fo n se nafaa soto jee. Wo le naa ŋa ɲiŋ masiŋolu bondi. Ɲiŋ masiŋolu minnu ye a loŋ ko moolu naa ka taa juuti kanoo la. Moolu naa ka taa lansini kanoo la. Ɲiŋ masiŋo ye a bee dadaa le fee pareeta. Ok, a be connecting, television baa le be chairman office o to. Television baa le be CEO la office o to. Television baa le be DF la office o to. DF wo le mu miŋ marata n na naafuloo la. Niŋ i taata i ye ɲiŋ masiŋo taa, i naata ite ye a lansini kanoo la. Niŋ i ye a joo, niŋ i ye a dundi wo masiŋ kono, i ye i la risiitoo dii i la doroŋ, masiŋo ka a funtindi chairman la office o to le, a ye a funtindi DF la office, a ye a funtindi CEO la office o to. Ko Umar Dabo le wuli 15 joo. Ɲiŋ ticket number kaari. Juuti kaŋ, masiŋ kaari. Bari masiŋo miŋ marata a la, wo fanaŋ too ka safee jee le ko collector kaari, wo le mu kono miŋ niŋ nte Umar Dabo le be collecting na. A be safee la jee ko Umar Dabo le mu dookuulaa ti, wo le mu collector ti. Wo le kaari ye kodoo joo, wo le ye wuli 15. Masiŋo be a bee safee la le. Janniŋ ite be paree la dookuu la, i ye kodoo miŋ bee kani moolu bulu, i ka a tara le wo be laariŋ chairman office o to. I ka a tara le wo be laariŋ CEO la office o to. I ka a tara le wo be laariŋ DF la office o to. So i buka a suuɲaa noo. Ŋa wo feere le bondi. Ɲiŋ masiŋolu le ye a tinna, ɲiŋ marasee be dookuu kaŋ noo, ɲiŋ masiŋo miŋ ŋa i bondi. Ɲiŋ masiŋolu le ye a tinna n be marasee dookuu kaŋ noo. Masiŋ wo masiŋ, i ka a register ite maarii tooyaa la. Moo te moo la masiŋo use la noo. Niŋ nte ŋa i la masiŋo use, n te a operate la noo. Because a ka yele niŋ code number le la. Ŋa a ke miŋ kamma pour i kana ɲoo la masiŋo use ka taa ka tiɲaaroo ke a la. Ŋa a ke wo le kamma. Saayiŋ moo te moo la masiŋo use la noo. Ite be masiŋo miŋ use kaŋ, niŋ ite ye moo doo taa use noo, hani a ye a la code number le fo i ye, i taata i ye a use, a be wo maarii le too bondi la. Wo le naa, tiɲaaroo niŋ keta jee risiitoo la. So ŋa wo receipt number jiibee. Jamaa le taa mu ɲiŋ receipt number ti, ŋa a maarii too je fo ka baŋ. Ŋa a maarii kumandi, n ko a ye ɲiŋ receipt number kaari, wo le taata collection o la wo dulaa, a ye kodoo miŋ collect, a maŋ naa Brikama Area Council. Ŋa a fo a maarii ye. A maŋ a daa jaa noo, a ko yes, tooɲaa la, ate le ye a la receipt bukoo dii kaari la. Wo le taata wo to. So masiŋolu fanaŋ be wo le ɲaama. Masiŋo fanaŋ niŋ i ye moo doo taa use, a be wo le too bondi la, n be wo le kumandi la ko, miŋ ne taata kodoo collect wo dulaa, bari n maŋ ɲiŋ kodoo je. Niŋ i be account la, i be i ɲininkaa la wo le la. I ye a loŋ ite le be a joo la. Ite le be a joo la, ite. Niŋ ite maŋ a joo, miŋ ye i la masiŋo samba, i be a fo la kaari ne ye n na masiŋo samba. Bari saayiŋ n be i bee le punish la ɲoo la. Atelu moo fuloo bee, ite miŋ ye masiŋo dii a la, n be i punish la, ate miŋ taata n be a punish la. So ŋa wo le ke wo doo fanaŋ to. Risiitoo miŋ i ye a loŋ ko a ye a dii, receipt bukoo miŋ a ye a dii a mooɲoolu la, i taata collection o la, i ye a kodoo domo, ŋa i bee le punish ɲoo la. Because a tawta la receipt bukoo dii a la. So masiŋo diita wo le kamma, moo wo moo too le be safeeriŋ i la masiŋo, register ti i la masiŋo la, a niŋ a la code number. Ɲiŋ masiŋolu le ye a tinna n be ɲiŋ marasee loo kaŋ noo. Because ɲiŋ masiŋolu le ye a tinna kodoo ka soto. A buka suuɲaa noo. Fo ŋa ɲiŋ marasee loo. So, Adama Barrow maŋ dalasi ke jee, a maŋ bututu ke jee. Mansakundaa maŋ feŋ ke jee. Mansakundaa ye futa tapaleyaa diyaamoo la. Mansakundaa ye futa ka bankoo diŋolu fayi ɲoo kaŋ. Mansakundaa ye futa ka i faŋo ɲandi a to. Ɲiŋ marasee kutoo miŋ loota, ŋa a je le i ye a video, a maarii be diyaamu la ko Adama niŋ mansakundaa le ye wo loo. Adama Barrow maŋ dalasoo dii Brikama Area Council la pour i ye marasee loo. Mansakundaa maŋ bututu ke jee. N maŋ a donto. West Coast diŋolu la naamoo miŋ ŋa a kani i bulu, wo naamoo ŋa wo le taa n be marasee loo kaŋ wo le la. Ali si a loŋ ko ali la naamoo le be ɲiŋ marasee loo kaŋ. Adama Barrow maŋ dalasi ke jee. Ali la naamoo le be ɲiŋ marasee loo kaŋ. N faŋo la kodoo n be wo le use kaŋ ka marasee loo. Minnu ka a fo Adama Barrow le be a loo kaŋ, walla niŋ Adama le ka a fo, walla mansakundaa le ka a fo, n lafita miŋ tandi la banku diŋolu la tooɲaa ti jee. West Coast jaŋ nte maŋ a je Adama ye miŋ ke jaŋ. Ɲiŋ marasee mu Brikama Area Council la marasee le ti. West Coast diŋolu ka i la naamoo miŋ joo, wo naamoo ŋa wo le taa n be marasee loo kaŋ ali ye. N lafita a ye seneyaa set, mansakundaa la dalasoo ti jee. Ŋa a moyi doo ka a fo ko, i ko mansakundaa ko, i be Brikama Yara Council la kodoo bee seendi la a la le, i si a je marasee ye ke mansakundaa taa ti, i si a je Adama Barrow niŋ a bi naa wo yele la, governor si mara ɲiŋ marasee la. Ŋa wo fanaŋ moyi moo doolu la, n maŋ wo moyi itolu mansakundaa la de. Ŋa a moyi moo doolu le be wo fo kaŋ. Bari i ye a loŋ Gambia le mu. I la, niŋ NPP-nkoolu be balafiriŋ diyaamoo niŋ kuu tamali tamali kuma fo la, kana juta la, kana underrate. Bari n maŋ area council doo fo de. Bari ntolu la area council, Brikama Area Council, West Coast taa, Adama Barrow te niŋ mansakundaa ti naa kodi murundi la wo la, ka a fo ko i be marasee hand over la mansakundaa bulu, saayiŋ a be ke la mansakundaa le taa ti. Minnu ka wo fo, ali a fo i ye ko, wo kuwo te soto la noo, aduŋ a te ke la tooɲaa ti. Hani mansakundaa practice a te taa. Ŋa n na marasee loo moolu la kodoo la. I ko i ka naa wo le seendi n ne, wo ye ke i taa ti. Muŋ ne na janniŋ m be a loo la, Adama Barrow maŋ a loo? Muŋ ne na janniŋ m be a loo la, mansakundaa maŋ a loo? Adama Barrow maŋ a fo jaŋ ko, Brikama Area Council, i la marasee, a la budgetoo dunta 2021 budgetoo kono le. Sorry, 2020 budgetoo kono le. Miŋ ye a loŋ ko, a bi naa, a be marasee loo la n ɲe jaŋ. A ko Gamworks bi naa, i be sumandiroo ke la. A ko i ye planoo bee dedaa le, kodoo bee joota le fo ka baŋ. Budgetoo ɲiŋ, députéolu sonta budgetoo la le fo ka baŋ. Saayiŋ a approve-ta le. Brikama Area Council la marasee la kodoo approve-ta le. Saayiŋ a be budgetoo kono le. Saayiŋ Gamworks bi naa, i be sumandiroo ke la, contract ko documentsoo feŋo bee be i bulu le. I bi naa i be marasee loo la. Waatoo Adama be campaign la puru moolu ye karite faa a ye. Kuu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Kuu la miŋ ye a loŋ ko a te keeriŋ. Kuu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara baara kaŋ. Baara kaŋ ala. Hani bii, wo marasee maŋ loo noo, wo kodoo le miŋ, budgetoo miŋ landa kodoo ale, i ye a loŋ ka loo moolu ɲaatiliŋo la, ka kuma fo i ye. Ite ka kumoo miŋ faŋ fo moolu ye, i be i filindi kaŋ ne, i be miŋ fanaŋ fo kaŋ wolu ye, i maŋ loo dulaa ke a la. Adama Barrow la diyaamoo be wo le ɲaama. M maŋ a loŋ fo ali ka Adama korosi le baŋ. Ŋa Brikama Area Council la marasee le je social media, i ye a video le miŋ be diyaamu kaŋ, a ka diyaamu niŋ Suruwaa kaŋo la. Bari a be miŋ fo kaŋ Suruwaa kaŋo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama Barrow ye marasee le loo Brikama, West Coast, a niŋ a la mansakundaa. A lafita miŋ fo la jee, wo le mu tooɲaa ti jee. I ye a loŋ, n ka miŋ fo ko Adama Barrow niŋ mansakundaa ye fanaŋ moo filindoo la, ka bankoo diŋolu filindi, i ɲanta a bula la le. Brikama Area Council, i maŋ dalasoo taa moo bulu, i maŋ moo donto kodi la. Because ntolu ko m be dontoroo ke la le. Ŋa mansakundaa safee, mansakundaa ko n te dontoroo ke la. M maŋ moo donto, mansakundaa maŋ kodi dii n na. Mansakundaa ka kodoo miŋ, ɲanta kodoo miŋ fo dii la ntolu la. I ka a fo miŋ ye convention o every year, mansakundaa buka a dii ntolu la. Hani dalasoo i buka a dii n na. All right. Niŋ kuu be keeriŋ Brikama Area Council, ntolu nene maŋ mansakundaa la deemaroo je Brikama Area Council. Biriŋ n taŋ siŋo loo jee fo bii, n nene maŋ a je ɲinaŋ sanji 5. N maŋ a je mansakundaa ye deemaroo miŋ dii Brikama Area Council la, i ko ali i munafa ɲiŋ na. N maŋ a je mansakundaa ye buŋo loo Brikama Area Council ye, walla i ye marasee loo, walla i ye kamoo loo, i ko ali i munafa ɲiŋ na. A maŋ soto. Mansakundaa nene maŋ ntolu maakoyi feŋ to. Mansakundaa naata kayitoo samba Brikama Area Council 2018, ŋa a miira 2019, ko i be ɲiŋ siloo dookuu la ka bo, a tondi le, ka bo Pass Veranda ka taa fo Toubacouta. I be a bee mana la, i ye a bee kuura, i ye a bee mana, i ye a bee ke street light. I ko, wo kayiti kiliŋo bala, wo kayiti kiliŋo bala, i naata miŋ samba Brikama Area Council, a ye n tara jee luŋ miŋ na kayitoo ɲiŋ bi naa. Ok, i ko i be Jamisa la siloo dookuu la le. I ko i be siloo dookuu la ka bo Brikama ka taa fo Kasakunda, fo ka naa ke Gunjur. I be a bee ke street light. I ko i be Jaliba la wo siloo dookuu la le. I ko i be Kabafita la siloo dookuu la fo ka Naki. Ka Naki wo saatee le miŋ be Brikama kooma, Kabafita la wo siloo. Hani bii, Adama maŋ beroo le faŋo laa jee, sako siloo se dookuu. Adama maŋ taa la West Coast dookuu la. Adama daa te West Coast kuu to. West Coast le foloo la marsee janita jaŋ. Adama Barrow maŋ a daa ke jee. Ntolu le foloo la marsee janita jaŋ. Adama maŋ a daa ke jee. Adama maŋ borosoo samba jaŋ puru marsee ye loo. Adama te West Coast kuu to. Adama te bankoo faŋo la kuwo le to, banku kuwo a te wo le to. West Coast faŋo dammaa nte de, Adama te bankoo la kuwo le to. Batu ŋa naa bankoo dookuu, Adama te wo to. Adama be moo filindoo la neŋo la doroŋ, a buka tara looriŋ kuu kaŋ. A ka bankoo diŋolu filindi i la taarambuloo la, puru itolu be miŋ soto la, i ye wo soto. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa be taa kaŋ teŋ ne. Ɲiŋ mu maasiibe baa le ti, Gambiyanoolu, n ɲaa be a la m be tiiɲaa la, n ɲaa be a la moo be m busa la, n ɲaa be a la moo be m buŋ na kidoo la, n ɲaa be a la moo be n soo la, ŋa a tu de m be jele kaŋ a fee. Ok.